Nyang keujeuet droe nyang tapeudong dayah singoh, bèk sampai na iba boh lu lé gob, meukunat boh lu nyan. Iba keu teungku keudroe, hai pajoh kalon jak murit, bèk sampai jak jok keu manok. Nah, ada teungku-teungku nyang krik-krik. Maka na lagèe nyan. Hantom khanuri nyang sigoe, sabe jak bak khanuri gob. Berhadir, gurèe-gurèe lôn tuan, dan nyang sangat lôn cintai, adik-adik lôn, baik nyang agam, meunan cit nyang inong, nyang mantong istiqamah dalam dayah Mulia Titi. Lé panitia geulakèe bak lôn, yaitu motivasi. Nyang motivasi santri. Arti jih, basa Aceh, peuék seumangat. Nyang peutama, Abu Keumah lôn peugah, atau Abu Lamnong peugah. Watèe Abu keudroe, keudroe nyang na lam dayah nyoe. Watèe Abu Lamnong neuceuramah sinoe, podium tangian. Bak musala geutanyoe na kama nyan kan. Abu Lamnong neuistirahat lam kama nyan. Lôn cupet-cupet aki Abu Lamnong. Raseuki meurumpok cupet aki gurèe. Lam cupet-cupet aki Abu Lamnong, anu hana turi lom lé Abu Lamnong. Neutanyong, "Droen pat tinggai? Pat gampông?" "Di Samalanga, Abu." "Pat di Samalanga?" "Di Tanjongan." Watèe lôn peugah di Tanjongan, tanyong laju keubeutulan, tanyong keu ureueng chik lôn, tanyong. Bak droeneuh Teungku Seulimum, meunan Teungku Yahya Seulimum. Sabab ilôn ayah lôn ureueng Seulimum, macam rayeuk chik lôn. Nyoe lôn peugah bak droeneuh. Bèk lé neuminah bak ulèe titi nyoe. Pakon bèk neuminah? Teungku Apaillah Abu geutanyoe ureueng Malem. Mantek Johar Maknun nyan neuakui lé Abu Lamnong. Raya Usul neuakui sama lom peue lom dudoe ka neujak beuet u Tanoh Mirah. Malah, meunyoe makna-makna syair lam Jauhar, lôn tanyong bak Teungku Apaillah, walaupun nyan geubeuet bak lôn. Nyoe adik-adik lôn saboh keuntungan keu droeneuh. Nyoe wasiat Abu Lamnong keu lôn. Neupeugah lé Rasulullah dalam saboh hadis, "Ma zala ummati bi khairin." Seunantiasa umat lôn nyoe seulalu dalam keubaikan. "Ma akhazul ilma an akabirihim." Seulama mantong item cok ileumèe an akabirihim, daripada ulama-ulama sepuh. Nyoe ingat, ulama sepuh di Aceh hana ramé lé, Teungku. Sithon óh lheueh abéh umu almarhum Abon Samalanga, Allah neucok Abu Tanoh Mirah. Sithon. Seiring peurjalanan, sithon óh lheueh meuninggai Abu Seulimum. Tahun yang berbeda, tapi di tanggal yang sama. 9 Rabiul Awal, Allah neucok Abu geutanyoe. Teutapi dalam 2 thon nyoe, Kon kareuna ka mudah informasi keuh. Meunyoe meuninggai ulama-ulama rayeuk adak thôn 80-an, 80-an, tateupeue lé geutanyoe. Tapi gohlom trok, gohlom trok 10 mantong nujoh. Nujoh Abu Paloh Gadeng. Neucok Abati. Meuturot-turot, meuturot-turot, meuturot-turot. Geutanyoe hana tateupeue peue rahsia Allah. Teutapi lôn nyang meunurot lôn, mungken akan peugah lé Abu. Donya nyoe, donya nyoe hana treb lé keuneuk kiamat. Watée Allah neuneuk peukiamat donya, neucok ureuëng nyang gét-gét. Lagée geutanyoe bongkar rumoh cit. Meunyoe beunda-beunda nyang gét hana lé lam rumoh, nyan hana peureulée lé palée, tatulak aju beurubah, pampung-pampung ka rubah. Jadi, neuingat hadis Rasulullah, "Ma zala ummati bi khairin ma akhazul ilma an akabiri birihim." Seunantiasa umat lôn nyoe dalam keubaikan, meunyoe jitem cok iéleumé daripada seusepuh. Beuh! Di Aceh Rayeuk tinggai Abu sidroe teuk. Hana lé. Di Aceh Rayeuk tinggai Abu, Aceh Utara, Aceh Bireuen, tamuda Abu Panyang Umu, Abu Tumin, Waled Nu, Abu Kuta, Abu Mudi, Abu Lam Kawi. Laén, lagée haba nyan nyang le inoe Abu Rakitan tu. Maka bék neuminah-minah, neubeuet laju. Adék-adék lôn, para pelajar, para santri yang berbahagia, hayatul fata wallahi bil ilmi wat tuqa. Iza lam yakuna la i'tibara li zatihi. Keuhidupan peumuda, wallah, lé nyang peugét syair nyoe geumeusumpah, barô geukheun nyan aneuëk muda, aneuëk muda nyang udeb, bil ilmi wat tuqa, deungon na iéleumé dan takwa. Hanjeuet jiplueng antara iéleumé ngon takwa. Sabab lagée ka nyang geutanyoe beuet-beuet, hana sah takwa apabila hana iéleumé. Idza lam yakuna, apabila hana iéleumé dan takwa, la i'tibara li zatihi, hana geukira ureuëng nyan. Geutanyoe udeb, teutapi hana ilmu peundidikan agama, nyan adalah bangke nyang bernyawa. Bangke meujak-meujak, manyét nyang meujak-meujak. Adék-adék lôn banmandum para santriwan dan santriwati, buet-buet nyoe kon buet meuseunang-seunang. Ilôn thôn 90 karu Samalanga. Sinoe zona aman, ayah. Aman sinoe. Geujolak di Samalanga, lôn payah plueng. Ilôn that ngon uroe nyoe lôn peugah baroe hana pat lôn boh yuem. Peukara almarhum Abu dan Abu nyoe neuteurimong lôn sinoe. Bak adat meunyoe Abu sinoe hana neuteurimong lôn, mungken hana meurumpok lôn ngon droe adik-adik banmandum. Meunyoe thôn 2000 sibak rukok trok meurdehka, thôn 90 sibak rukok tajok keu awak KPK, hana meupat jeurat. Abu neuteurimong lôn. Bak balée nyang lôn duek bunoe nostalgia, lôn duek keunan ayah bunoe bak balée nyan. Tintang nyan lôn peuduek tah, nyoe pat Abu bak seupôt, Abu Hasan nyang cok tah lôn. Hana ramé ureuëng bak dayah. Uroe nyoe luar biasa ramé droe. Karena beuet nyoe dayah, beuet urusan beuet nyoe rayeuk dan tatangan, namun harus talalui lé geutanyoe. geupeugah, "Man lam yazuq murrat ta'allumi sa'atan, tajarra'a zullal jahli tula hayatih." Sidroe ureuëng apabila hana pernah merasakan pahitnya masa menuntut meusigoe pih, meusatu saat hana peudeh. Nyoe ureuëng nyoe akan meneguk pahitnya kebodohan seumur hidup. Nyan adik-adik. Geutanyoe jak beuet phon that ilée sambot lé kurab. Kon kurab mat. Imat ilée lé kurab. Tapi nyang beutahan bak kurab mat nyan han teuntée nyang kurab mat. Peukara imat lé kurab nyan bék jeuet keu masalah. Dan dayah nyoe kon mendidik kader-kader nyang cengeng. Hana. Hanjeuet cengeng-cengeng sinoe baru. Dayah nyoe di mana pun dayah salafiyah bukan mendidik kader-kader nyang cengeng, kon untuk peucengeng ureuëng, kon untuk peumanja ureuëng, hana. Karena droeneuh selaku generasi nyang muda hari ini, aneuk muda uroe nyoe adalah pemimpin masa yang akan datang. Maka hanjeuet cengeng. Biôh meukurab kayue cok bak ayah, ka telepon ayah. Sakét kurab. Hana jak bak koperasi. Bloe kalpanak boh laju. Hana kalpanak. Minta tinor nyang taboh-boh lam cèt, nyang taceumencèt kan? Pleue laju keunan. Bèk salah-salah pleue, bupai pleue. Hanjeuet cengeng. Di kamoe bakun keudroe watèe nyan, ayah kan? Inoe kiban na bakun keudroe nyoe, kiban bacut, bakun keudroe hana. Cok bu rantang. Hanjeuet, kan cok rantang, tapi leubeh göt bakun keudroe, leubeh-leubeh nyang inong-inong nyan. Bèk tu 8 thôn di dayah ulèe TV, nyang dan ragun kuah leumak, kan masak kuah asam keueung. Ya inong-inong beucarông. Kan hanya carông beuet, beucarông, beucarông. Abu geutanyoe bajèe neucok keudroe, bajèe uroe raya. Ilôn lôn kalon Abu siap bajèe. Adak teukeudi droeneuh aneuk teungku, meunyoe trok u dayah ulèe TV, neuboh siat droeneuh aneuk teungku. Ilôn aneuk teungku cit lôn jak keunoe. Teukeudi droeneuh aneuk Abu Rayeuk, aneuk Abu Rayeuk that bak dayah laén kan, trok bak dayah ulèe TV, bèk neupeu aneuk-aneuk Abu droeneuh. Meunyoe ka deuh neupeutimang aneuk-aneuk Abu nyang han keumah, keuneuk leubeh rot abu-abu hana jeulaih singoh. Hanjeuet tu. Nyoe bak lôn, na Habib. Geuyue jak lé ayah geuh dari Jawa Timu, geuyue tinggai bak lôn, geuyue khidmat. Kah hana lôn kirém péng, hana sapeue, kah duek sinan khidmat dan beuet. Di lôn brat. Bak brat bak khidmat, karena gobnyan Habib. Hai tem lé tuboh lôn. Hai tem, hana mungken Habib jak khidmat geutanyoe. Habib khidmat droeneuh keu lôn, neubeuet. Neubeuet. Sabab pakon geutanyoe harôh tarasakan geutanyoe lagèe syair tanyoe. Ureueng-ureueng nyang watèe teungoh geubeuet hana geurasa keupeudihan, nyan bangai jih. Peutimang ju bangai droeneuh. Peutimang ju bangai. Almarhum Abu Nasir Wali, Allah yarham, jak beuet u Samalanga. Saboh glah ngon Abu Mudi. Hana meurumpok jamaah suboh. Keunong sut ié cit. Padahai Abu Nasir Wali aneuk daripada Abuya. Abuya aneuk daripada Abu Rai, Abon Samalanga. Soe nyang cerita? Droeneuh Abuya Nasir cerita bak lôn. Beuet. Ka nyang inong. Beuet. Bèk beuet pura-pura lagèe SD TDK, sekolah dang-dang kawin. Neupeugah bak cu abang. Ha, ilôn meunoe, ilôn seunang lôn that, ho nyang lôn ceuramah lam dayah lôn peugah. Seunang lôn that ilôn meunyoe teungku dayah geumeukawen ngon ureueng dayah. Kiban na cocok nyoe, na sepakat? Kon adek nyang inong-inong na sepakat? Gak na ya. Cuma rata-rata walaupun inoe ka maju bacut geutanyoe dayah ka that steady meudeh kan, Abu, kan? Hana that mui geutanyoe dayah. Adak na dipakai bajèe jah, na dipakai dasi, ya. Na dipakai dasi, salah buka, ureueng ikat teuguwok kumah tu. Ka keujah nyoe, ai dayah. Mam nyang dipeugah lé Abu Geulimu ija nyoe pu untuk lapék jaroe tema desya ngon ureueng inong. Ipeugah lé Wahabi, pungo kan tuboh boh beulukan dawa beumuluk. Nyan di Wahabi. Tapi masalah kan mandum Wahabi hareuem kan ureueng mulod. Hareuem bak droe, pajoh hana hareuem ladôm. Na Wahabi daerah lôn tinggai Lueng Bata, nyan keu tanyoe meulagu, keu tanyoe baca Barzanji, meulagu kira. Tapi watèe khanduri mulod, geuduek sampéng lôn. Geutanyoe biasa kan, watèe ka biet tapajoh, barô tapasoe lam plastik, tapo bilék. Geuhnyan hana, awai geupasoe lam bilék, dudoe barô pajoh. Rupanya hareuem meunyoe bak droe, meunyoe bak gob jeuet. Cuma ija nyoe, nyoe peugah lé Abu Lam nyoe laén lom keu ija nyoe, ayah. Ija tôb jahé neupeugah lé Abu Lam nyoe. Tanyoe hai. Meunyoe na ija nyoe pih salah pike gob deh na. Ulôn ija putéh. Ilôn na salah pike watèe nyan. Hana lôn turi Abu Syik. Cik Mut. Cik Mut kan bajèe putéh sabe. Ya? Bajèe putéh, ija tôb ulèe putéh kan? Dumpeue putéh. Teungoh lôn éh bang salah nyan, ngon Waled Muhibah. Hah? Bang geutamong nyan, bang lôn beudôh ulèe bagah-bagah lôn ma saja, babat lôn cong dot-dot. Lôn pike nyoe keu nyoe bulan didi lôn. Meuluwah kubu Cik Mut. Awak lôn hana lupa kalon. Atra dayah geutanyoe unik that. Mulai dari nyang maya na sampai nyang tuha na, na Cik Mut, na Cik Sen watèe nyan. Ureueng ka tuha, seulai yo bu. Tapi nyang hayeue nan teupat, hana angkuh. Dom nan tuha Cik Mut, meunyoe ka abu geutanyoe adak kon aneuk cu, adak kon cucoe, ha, aneuk. Uroe Selasa, malah titiep meungoh. Cik Husen, beuet bak abu. Beuet. Bak Abu Syik geuh beuet, bak Abu geutanyoe geuh beuet. Aneuk idong. Teuma lôn nyang salon, lôn keudroe nyang meuyak beuet beuna cita-cita lagèe Abu Deunong. Nyan luar biasa, akhina fillah. Luar biasa istiqamah Abu Deunong. Watèe trok lôn keunoe kana geuh nyan, tang uroe nyoe na geuh nyan, dan wajah lagèe-lagèe sot hana mubah-ubah. Gohlom lôn rupa ureueng agam nyang awet, seuawet Abu Deunong. Hah? Nyoe ureueng inong, han that ureueng inong, ilôn han tampông. Mungken kadang meunyoe na ureueng inong nyang dari Deunong, iwak Abu Deunong sang nyan. Awet cit. Ka. Ileumèe nyang neupeubeuet, nyang tabeuet lé geutanyoe, adik-adik mandum. Bèk susah. Nyoe haba Abu Teunong Mirah. Ladôm ureueng yo geujak beuet hana masa depan. Manyak-manyak lôn rumpok tuléh haba Abu Teunong Mirah. Meunyoe tapula tanaman laôt, meunyoe han laôt han tatuho ba. Meunyoe tapula tanaman darat, ka han tameukat jeuet tasuba. Phon lôn deungoe bak Abu Teunong Mirah tadi. Tanaman laôt dah. Ileumèe donya. Droeneuh jak sikula peutanian ahli bagian tanoh droeneuh. Muphom tanoh ka muphom pupuk, ka muphom baja taboh. Jih jak sikula, kan S1, S2 sampai S3. Gohlom teuntèe lheueh keudroe, ladôm lheueh keu ureueng nyang S0. Droeneuh ka insinyur, ka doktor. Meunyoe hana lapangan keureuja, hana jeuet keu pegawai negeri dan sikula droeneuh cit nyang na lapangan keureuja bak pegawai negeri, hana lagot, han teuh haba. Meugeuratan S3 droeneuh, lakèe meu'ah na S3 sinoe. Ladôm kuliah ka S2, pekerjaan, ha? Ba L Hertu. Peue pekerjaan? Supir L300, kuliah S3. Lakèe meu'ah. Nyoe keuh nyang geupeugah, meunyoe tapula tanoh malot, hana lagot, han teuh haba, hana haba. Bak lôn sama langa. Inoe Teungku Basah nyoe, ayah Teungku Miswar. Bak lôn na, kon Teungku Basah, Polem Basah itu. Hana geujak sikula nyan. Geupula boh tomat cit, hana geuteupeue peue tanoh nyan, hana geuteupeue nyan. Oh, geupula boh tomat, geutamong lam geurupoh manok, geukru laju ubé na ai manok, geuboh laju bak-bak tomat nyan, ubé-bé boh su Muhammad Ali raya boh tomat. Oh, ipeugah lé ahli peutanian, pupuk nyoe, pupuk jéh. Oh, takalon. Ka lagèe ata lam kiek phami rayeuk. Hana lé, nyoe hana lagot, hana teuh haba. Nyoe tapula tanaman darat, nyoe tapula tanaman laôt, nyoe hana lagot, hana teuh haba. Nyan ileumèe donya. Meunyoe tapula tanaman darat, ka han tameukat jeuet tasubah, ileumèe agama dong meutuah. Ileumèe agama. Droeneuh bèk yo-yo neuh hana masa depan, bèk. Masa depan geutanyoe urusan Allah. Ureueng beuet, ureueng seumeubeuet neujamin rezeki lé Allah. Nyoe nyang hak peugah, seubeuna jih ayah keunoe. Nyan tanya lôn éh dudoe, ilôn phon bilék ubit lé mantong. Na lôn peugah bak ureueng nyoe bèk neureuloh bilék nyan. Dudoe lôn éh tong ngon abu. Abu hana neujak u blang. Dan abu tuwoe na geuseudeukah bak jok. Nyoe ka alumni Dayah Ulèe Titi ikot jajak abu. Nyang peutama, walaupun hana neuturi Abu Chik, jajak Abu Chik. Lôn na pernah lôn peugleh kitab Abu. 20 juta péng hana teuingat lé Abu. 20 juta, dia 2.000 hana teuingat lôn. Hana teuingat lé Abu. Sabab Abu teuh na ureueng jok seudeukah, neubuli-buli laju meunoe. Ha, ngerti tu? Oh, tatamong lam kama Abu, Abu meunyoe kon deungon teumuléh, deungon mutalaah. Meunyoe hana, deungon seumayang. Nyan almarhum Abu Chik. Nyan bagaih teubuka pintoe ileumèe droen ikot jajak Abu Chik. Salah saboh Abu Chik geutanyoe zuhud. Hana meuikat ngon hareuta. Nyan bak lokal sikula nyang peunoh padé awai. 13 Syakban ka abéh padé nyan. Keu awak nyang keu Teungku Jambi nyan trok sijuta siteungoh. Ilôn barô Samalanga, 250 jok lé Abu. Geutanyong lé Bang Wali, teuma ka abéh Abu peubloe. Ho mak Abu ba, tajok keu ureueng nyan. Abu pane? Neujok lé Allah. Nyan Abu tanyoe. Nyang keujeuet droe nanti peudong dayah singoh, bèk sampai na iba boh lu lé gob, meukulat boh lu nyan. Iba keu teungku keudroe, hai pajoh keudroe jak murit, bèk sampai jak jok keu manok. Nah, ada teungku-teungku nyang krik-krik. Maka na lagèe nyan. Hantom khanduri nyang sigoe, sabe jak bak khanduri gob. Han keumah nyan. Dah. Oh, ileumèe nyang geutanyoe beuet, lagèe nyang ka neupeurunoe lé Abu. Fikih, tauhid, tasawuf. Nyoe lôn peugah bacut, mungkin lôn leubeh 20 minit bacut. Hah? Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, nyoe teuntang tasawuf ilèe. Na dua boh cerita Syekh Abdul Qadir Jailani nyoe. Bak saboh uroe Syekh Abdul Qadir Al-Jailani neukalon saboh cahya. Lam cahya nyan na meugantung saboh benda nyang hana teupeu. Ikheun lé benda nyang meugantung bak cahya nyan, "Hai Abdul Qadir Jailani, ka sép ibadat. Ka jeuet piôh. Lôn nyoe Tuhan gata. Nyang hareuem-hareuem mandum ka lôn peuhaleue keu gata. Lôn nyoe Allah, lôn nyoe Tuhan gata, nyang haleue-haleue, nyang hareuem-hareuem mandum ka lôn peuhaleue keu gata." Peue geujaweueb lé Syekh Abdul Qadir Jailani, "Cilaka kah. Cilaka kah." Oh, lé kheun cilaka nyan kiban? Geuneulheueh. Cahya nyan gadôh, keumudian iteubiet asap. Oh, nyan imarit lom. Nyan bak cahya bunoe. Syekh Abdul Qadir Jailani gata seulamat daripada lôn. Pakon gata seulamat daripada lôn? Seubab ilmu engkau akan Tuhan engkau. Seubab gata, hai Syekh Abdul Qadir Jailani, mendalami ilmu tauhid. Taturi Allah sebagai Tuhan gata. Tapi lôn peugah bak gata, ngon cara nyang lôn peugah lagée nyoe, nyang ikheun lé cahya nyan, leubeh kureueng 70 droe ahli tarekat rusak. Reuloh iman ahli tarekat ngon cara-cara nyang ipeugah lagée nyan lé Iblih, lé syaitan. Maka bék beurangkaho, bék beurangkaho neumeutarikah. Pakon lôn peugah lagée nyan, sabab na ureuëng kadang-kadang ka mahli tamat ngon ureuëng Abu Lubok. Ureuëng nyan geujak cok tarekat bak ureuëng meurajah, kon bak teungku. Asai inoe hana beda lé antara dukon ngon teungku nyang na dayah ngon ureuëng meurajah. Di teungku meurajah pih na geupeugah balée. Keunong jak cok tarekat, geubeuet hana dayah. Bék salah-salah. Kadang-kadang adék-adék lôn galak ngon kurama nyoe droeneuh. Hai göt galak ngon kurama. Nyoe gohlom tamat I'anah kiban ka suluk. Gohlom tamat kalut han geubi, nyoe gohlom tamat I'anah awai han geubi tamong kalut. Ilôn watée lôn jak kalut Abu Seulimum, bak Abu Seulimum ka tamat I'anah baru jeuet kalut. Ka tamat I'anah sinoe, baru jak kalut. Nyoe hana han jeuet kalut. Jadi, tugaih geutanyoe inoe kiban? Beuet teuntang ilée. Beuet seumeubeuet, beuet seumeubeuet, dan nyoe ka jeuet takheun geutanyoe nyoe ka wasiat berkesinambungan. Almarhum Abuya Bunda Wali meunan neupeugah bak Abon Samalanga, adak bak Abon Tamirah lagée nyan cit neupeugah. Almarhum Abon Tamirah meunan cit neupeugah bak Abon Lôn Ibong. Beuet seumeubeuet. Iran nyang inong-inong bék susah nyoe meurumpok linto teungku. Na susah nyoe. Sampai na tanyong padub gaji ngon meukawen ngon teungku siuroe, peue gaji? Padub gaji sibuleuen, hana meutateupeue pih gaji uroe nyoe. Bék. Meunyoe neumeukawen ngon ureuëng dayah, sabe-sabe dayah cit. Nyang peutama ilée meunyoe gobnyan malém, jeuet ulama, nyan geutanyoe takhidmat ulama. Nyang keudua takhidmat suami. Nyang keulhée sikadang na tabeuet bak gobnyan, takhidmat gurée lhée boh nyoe. Sigoe tak lhée pat lu. Teuma teukeudi meurumpok teungku ka beurumur bacut. Tapi gohlom maté pajan. Neutem laju keudeh. Bék dah tuan teuma. pat. Keuneuk neuboh hana trok lé siharé breueh nyan. Geupeugah teuk breueh gob hana trok. Hana, sini watèe incin nyang beuna 15 macam khasiat, pane na. Khasiat jamu nyang na lé-lé. Meunan jih geutanyoe ya agam-agam nunggu. Ka 13 goe, lhèe goe ka tamat mahli. Oh, tameukawen nyoe tadi, aneuk miet dayah Aceh, aneuk dayah tari-tari, tari. Ka tagrob laén nyoe. Sedih geude. Bèk that tapeutimang gata nyan. Memang meunyoe peugah lé Abu Seulimum, sie meugapa, meuh mira, aneuk dara cida, maka nyang hana galak. Galak, tapi ilmu nomor satu. Peusan lôn keupada adék-adék banmandum, sampoe meukawen musyawarah ngon gurèe. Musyawarah ngon abu, tanyong bak abu, bèk tahoe keudroe teuh. Meuturi rot FB meuturi. Ka taeu pakèk syuban lé geutanyoe, taeu bom sabah bak jaroe, tapike geutanyoe mursyid. Tapike aulia tujoh. Nyang droe mak-mak aneuk miet, wali-wali aneuk miet. Rupanya teungoh neuteurimong bagah-bagah. Pakon hana tanyong bak abu, ban neuteurimong, rupanya ka burông tujoh. Ya. Sampoe mita dara barô, geutanyoe musyawarah ngon gurèe. Bèk tapeugah ka lheueh lôn bintang, ku cukôp paih. Mata aneuk barô, ku han paih. Bèk. Ya. Kemudian, dalam tamita ileumèe nyoe, geutanyoe nyak beureukat ileumèe nyoe. Nyoe ka lôn peugah di watèe di dayah Lhok Nibong. Peugah keu geutanyoe. Syekh Abdul Qadir Al-Jailani lom. Na lhèe geutanyoe. Lhèe geuh ngon seupeujuangan, ya beuet. Geubeuet bak saboh gurèe, bak sidroe gurèe, keumudian watèe keuneuk pré, jak keuneuk jak ziarah, rihlah. Saboh kama, nyang peutama Ibnu Saqa nan geuh nyan, nyang keudua Ibnu Isrun, nyang keulhèe Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Nyang paleng jenius ulèe Ibnu Saqa. Watèe geupeugah ho jak, ho jak, ho jak, taziarah, ziarah. Geutanyoe ureueng Aceh kureueng ziarah, Abu, kan? Kureueng Abu Lubok, kan? Di Jawa nyan brat that jak ziarah bak gurèe-gurèe nyoe. Geutanyoe lheueh boh nan, apa, Universitas Syiah Kuala, meu-Syiah Kuala tan jiteupeue awaknyan. Boh nan IAIN Ar-Raniri, Ar-Raniri ureueng akidah Ahlussunnah wal Jamaah, awaknyan ikut Wahabi. Nyoe beungèh, nyoe beungèh, ka beungèh tu. Ka ubah peurangui. Beurunding man lhèe droe ureueng nyoe. Neupeugah lé Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, beurangkaho jeuet tajak, tapi nyang han jeuet tatinggai, tajak ziarah, yaitu bak sidroe Aus di Baitul Aulia. Meupakat-pakat. Kheun Ibnu Saqa, "Man peubuet tajak bak gobnyan?" "Hai tajak. Taziarah." "Oh, ka jeuet, ilôn lôn jak bak gobnyan. Trok keudeh bak gobnyan, lôn siapkan saboh peurtanyaan. Lôn tanyong bak gobnyan kiban cara bèk jeuet geujaweueb." Ya. Keuneuk jak bak Al-Ghaus nyan, ajukan peurtanyaan kiban cara bèk jeuet geujaweueb. Ibnu Isrun geukheun, "Ilôn lôn jak bak gobnyan. Lôn neujak tanyong nyang hana muphom lôn. Kiban cara beujeuet lôn óh lheueh geupeugah lé gobnyan." Beda dua. Geutanyong lé ngon gobnyan dua treuk, "Boka, Iron hai Abdul Qadir, Al Abdul Qadir, peue na tanyoe. Nyoe ka tajak-tajak, peue na tanyoe. Ilôn hana sapeue bila tanyoe. Sang meunurot lôn, hana hayeue peutanyaan geutanyoe bak gobnyan. Meunyoe gobnyan nyan teungoh geuhadapi Allah keudroe geuh, teungoh geumunajat ngon Allah keudroe geuh, sang hana peureulée peutanyaan-peutanyaan. Ilôn meu'en meurumpok com jaroe gobnyan mantong ka jeuet. Beurangkat malée. Trok keunan bi saleuem, lagée biasa tanyoe jak bak ulama. Antée geubi saleuem, geujaweueb saleuem tapi hana teubiet. Al-Ghuts nyoe hana teubiet langsong. Hantom barokon dalam keuhidupan Al-Ghuts nyoe meunyoe trok tamu, hana. Ban trok jamé, geubi saleuem buka pintoe piôh. Tapi nyoe hana teubiet-teubiet. Trép barô neuteubiet, watée neuteubiet ngon muka beungéh. Padahai meunyoe trok jamé ka hanjeuet beungéh-beungéh nyoe. Kan beuseunyum sabe. Mah nasi nyoe na cit nyang muka tu, kiban peugah lagée nyan mai nyoe. Lagée boh krueng sabe. Hah? Ka lagée nyan peugah lé Allah, adak tabeudôh, adak lheueh tamai kab, lagée nyan cit geutanyoe. Nyang keujeuet payah pakai cadar, geutanyoe ureueng inong beuraya-raya, hana nyoe. Ha, kan? Pakai cadar ka cocok ureueng inong. Cocok dah. Bèk pinah-pinah lé, ka jeuet nyan. Man dan magun pinah bèk buhuk ngasam tu. Neuteubiet Al-Ghuts neuhadapi laju Ibnu Saqa. Ibnu Saqa kah kajak keunoe. Ka neuteumanyong bak lôn kiban cara bèk lôn bèk jeuet lôn jaweueb, bèk. Peutanyaan kah na lam kitab nyoe, halaman nyoe, nyoe jawaban. Ilôn cukôp palak lôn, kitab nyoe kitab Habib Zain tuléh. Hana neutuléh lé Habib Zain model peutanyaan. Meuleh nyan nam tamah ileumèe geutanyoe bacut teuk. Eh? Nyang ka neutanyong lé kah hai Ibnu Saqa, nyoe jawaban lam kitab nyoe halaman bulan. Baca nyoe. Nyan di antara tuleueng rusok kah meutabu meubeunih-beunih keukufuran, peutak, teubiet, ruh, beurangkat. Lam até keuh kufur. Ka keutinggi-tinggi ju. Ka lagèe mie keunong sama lada pun tayang. Ada meukeunong sama langa laén bacut. Beurangkat ju, beurangkat. Hai ureueng tuha ulama rayeuk tu. Geupai lam tanoh cak pai galok. Kemudian neukheun bak Ibnu Isrun. Hai Isrun, nyang kah keuneuk tanyong bak lôn, nyoe, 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 nyoe jawaban lam kitab nyoe. Nyang kah ka igleng lé donya, ka ikeulileng lé donya bak kah. Ka jeuet beurangkat. Beurangkat. Kemudian keu Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Aneuk lôn, Abdul Qadir Al-Jailani. Gata saboh saat singoh, kok aulia-aulia di bawah tapak gata mandum. Mana jih? Syekh Jailani Abdul Qadir akan jeuet keu, peue takheun, komandan, sayyid daripada aulia-aulia, aulia. Kemudian woe, man lhèe woe teungku. Dua droe payah woe teunginggi, nyang sidroe brat that. Nyang sidroe hana that brat. Syekh Abdul Qadir meurumpok geusu bak ulèe lom beureukat gata. Akan jeuet keu, oh, kutub takheun buta, kita, ketua lom. Kutub apa? Syekh Abdul Qadir ya, kutub aulia. Nyan aulia. Itu nan taboh lagèe aulia, tapi lôn hana boh nan aulia. Tulak hai beudoe, taboh nan aulia. Itu aulia tujoh. Ha, satu, satu. Nya, bèk hana meuho nyoe. Ha. Wah, wah, lom bak thot. Kemudian lé raja Nasrani, raja Kristen, pemerintah Kristen, disurati pemerintah Islam, ipeugöt perdebatan antara ureueng Islam dengan ureueng Kristen. Ilakèe sidroe ureueng nyang pakar, nyang carông. Ubena ulama-ulama sinan geuduek geumupakat, takirém Ibnu Saqa. Pakon geukirém Ibnu Saqa? Karena Ibnu Saqa nyoe ureueng jenius, carông that. Luar biasa carông teungku. Maka galak ureueng carông. Na galak, na keucarông. Kirém lah. Ban geukirém Ibnu Saka untuk jak meudebat ngon awak Kristen, ngon peundeta Kristen, ngon ulama Kristen. Lam peurjalanan gobnyan, meudeuh geu-eu sidroe aneuk inong Kristen cantik that. Nyan ka bahaya. Cukôp tadi, watée geukalon aneuk inong Kristen nyan carông that, meugeunong lam até geuh. Ata kan meunan jipeugah, "Dari mana datangnya lintah? Dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta? Dari mata turun ke hati." Nyoe teungoh rayeuk mandum memang ka po-po jaroe. Kubur phon hang, ha? Nyang keuh teuja u likot ka sama untuk gadoh awak inong geumurah, kamu po ka bukah pingan nyan. Ya. Ka. Hai geutheun galak nyoe dulu. Geujak lakée langsong. Geujak lakée langsong lé Ibnu Saka bak yah geujak keudeh that nyang dua boh. Maka jeuet lakée keudroe teuh. Hai leubeh gét lagée nyan geujak ju bak yah lakée. Hana kirém-kirém seulangké, langsong droe nyan dub over PD. Jeuet! Lôn, lôn tem, aneuk lôn, lôn peukawen keu ngon droeneuh, tapi deungon catatan droeneuh tamong agama Kristen. Hai pike nyan cara Ibnu Saka kalah kalau cinta sudah melekat, tai gigi rasanya coklat. Hubbuka li syai' yu'ma an ghairi. Geukubah iman. Ibnu Saka nyoe dimurtad, dikubah iman demi untuk meukawen ngon aneuk Kristen. Rupanya, nyang neupeugah lé Al-Ghus nyoe. Peugah, lam até gata meunyala-nyala keu kufuran. Ka. Kemudian yang kedua, Ibnu Isrun. Ibnu Isrun geulantik lé pemerintah menjadi nazir wakaf, menjadi pimpinan Baitul Mal. Sehingga gobnyan menjadi ureuëng nyang kaya raya. Luar biasa kaya raya. Dan geusadari lé Ibnu Isrun nyoe bahwa kekayaan nyang dia miliki uroe nyoe hana teulepas adalah doa daripada Al-Ghus, gurée. Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, sehingga gobnyan menjadi qutub aulia. Nyan ka adik-adik meumandum. Beuet tanyong bak gurée, bék na reuncana cu tungkat bu gurée. Keunan akai geutanyoe lagée nyan. Nyoe keuneuk tanyong bék jeuet. Han keumah lagée nyan. Bék sampai geutanyoe 10 thon tuha ambong ngon ureuëng. Hah? 10 thon tuha ambong ngon ureuëng. Nyoe batuk, meuri ju batuk, batuk, batuk ambong. Batuk tuha that ka. Bék na cuba-cuba trép gurée bék. Bék. Hanjeuet. Beuet nyoe minta keuridaan gurée, beuet sabar geutanyoe di ateueh mantong peue mantong peunderitaan nyang geutanyoe teungoh beuet hana masalah. Lheueh pih droeneuh hana brat-brat lé, na jak u blang abung dah. Hana lé, Bu? Hana? Hana neujak u blang abu droeneuh, hana beureukat. Nyang gaki hana meurumpok jimacah lam blang abu, nyang gaki hana beureukat. Gaki nyang hana jaroe hana meurumpok tulông gurée, jaroe hana beureukat. Nyang watée kamoe mantong na. Abu neujak u blang, ilong nyang na lôn eu abu jak u blang, abu, abu keudang. Abu Laén hana jak u blang. Mublang tapi hana jak u blang. Umi nyang na jak u blang, umi nyang na jak u blang, nyang lôn ilong, ilong. Le that teungku-teungku cara lôn, lôn kabeh lôn. Jak u blang, jak u blang gurée teungku, bantu gurée, bék meupeulon. Jangan makan akal, bék pajoh akai. Meunyoe pajoh akai, tumbon. Tapi nyang tasoe, ha? 2 meter meubulée-bulée. Bantu gurée beu ikhlas. Meunoe beugét. Karena keudepan geutanyoe brat akan tahadapi adoe-adoe meutuwah. Di Aceh inoe kon hanya peumurtadan, Wahabi, Syiah teungoh berkembang di Aceh. Maka droeneuh peureulèe beujeuet. Hanjeuet peugah-peugah hanjeuet. Neupeugah lé Imam Malik, "Kullu ma yastati'uhu ghairuka yajibu an tastati'uhu anta." Apa saja yang orang lain mampu, kamu pun harus sanggup. Hana main-main adoe meutuah. Leubeh-leubeh nyang dayah geutanyoe di Aceh Rayeuk. Leubeh-leubeh nyang ureueng Aceh Rayeuk. Na neudong seumangat ureueng Aceh Rayeuk. Payah peugah nyan keubah lôn dayah lôn di. Kuta lam tuba waja keupageue. Kuta lam kabeue pintoe lam tanoh. Meunyoe di teungoh Beulanda ukeue, ngon beusoe leuet takhèh bak jumoh. Nyan seumangat. Nyoe teungi-ngi, teungi-ngi, teungi lagèe miak, lagèe manok keunong taun. Beuet! Bak gob, bak gob, bak dayah gob Jawa, ya Fai Alfiah. Ya Fai. Itu kan. Nanti dia Fai Alfiah, dia peugah Alfayah, payah tahan. Bèk le. Meunyoe le taseumajoh, le bu, le. Meunyoe le, keuban, bahaya. Banyak makan, banyak tidur. Ilôn peugah bak dayah lôn, lôn mata. Bèk le ka éh hanya hai. Hah? Besar tidur, besar tai, lôn peugah raya éh, raya éh. Beuh beujeumon. Hana AC lam bilék, bubena na éh ka rasa kiban suwum, AC buka jendela. Oh, ikab lé jamoe. Hana peue nyang geulantoe vaksin lôn peugah droen. Ka lheueh vaksin lé jamoe. Hah? Ka lheueh vaksin lé jamoe. Hana peue cok darah kuto. Beuet. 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 Keu tantangan agama ukeue. Brat that. Dan meulakèe bak Allah, Abu geutanyoe beuneubi panyang umu lé Allah. Kemudian, ananda Abu, Akhon, beusanggup neulanjutkan estafet dayah nyoe. Nyan, adik-adik banmandum, Neumeudoa keudroe neuh. Teukeudi hana geumeudoa lé imum. Keu Abu, hana geumeudoa. Neukhusus keudroe neuh, neumeudoa mandum teutap. Neumeudoa beupanyang umu Abu, neumeudoa beuseuhat Abu. Man, hanjeuet bahasa Arab, bahasa Aceh, hanjeuet cit. Nyang bèk bahasa Keurajeuen. Meudoa. Insya Allah. Geutanyoe tabeuet bak dayah Ulèe Titi. Hah? Deungon hikmah tabeuet bak dayah Ulèe Titi. Geutanyoe beuaman singoh dalam tajak bak titi siratal mustaqim. Geutanyoe deungon Abu beumeusaboh deungon Rasulullah lam dayah, lam syeuruga Jannatun Naim. Nyoe ka sipinoe Dari lôn tuan, lôn lakèe meu'ah, leubeh dan kureueng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh.